Bila devojka Mara, čiji si me obućara, imala bluzu roze i dve čarobne poze za slikanje. Žedna je poza bila, nežna ko čista svila, sa ručicom na vezu, najlepša poza u srežu za slikanje. Druga Marina poza, zvala se Slatka nervoza. Mara na prozoru čeka Dragana iz daleke za slika.